Михаил Еремеевич Кельчаков, Марал. Косяк моралей пасел тосхыла, кормились самки жухлой травой. Лишь бы красавец, гордый, полной силы, в сторонке любовался сам собой. Оглядывал бока свои литые, и на могучих взбрыкивал в ногах, и подрезал сосенки молодые рогами о 12 ветвях. Взбежав на склон, крутой и каменистый, он встал, на спину положив рога. И как олыб трубит он голосисто, чтоб слышали все горы, вся тайга. И звуки уносились к дальним скалам, сверля тайгу и каменные лбы. Но таким же, как он сам моралом, был понятен сигнал его трубы. А если в здешнем лиственничном крае другой морал по силе равной мне, или хоть пес, чтоб мне навстречу лая примчался по лесистой стороне, трубит сильнее и рогами потрясая, стряхая солнце в облака, лишь равного на битву вызываю, на честный бой за место вожака. С какой бы стороной ни явился, готов я с ним рога скрестить, но с тем, что победитель не хвалился, что побежденный позабыл грустить. Закон тайги, его ж и зверь, и птица отлично знает, и другого нет. Умолк, и вдруг: готов с тобой сразиться, охотничий манок пропел в ответ. Морал туда, но вдруг как был испуган. С подозрением замер на бегу. Я обернулся к пасшимся подругам, и тут же выстрел огласил тайгу. Морал не знает, что с ним. Он рванулся, а ноги разъезжаются, скользят. Он не стоит, сидит, как бы наткнулся на нечто, оттолкнувшее назад. И, силясь вновь вернуть себя движению, рогами помогая мышцам ног, почувствовал он тяжкой раны жжения, горячей крови увидал поток. Остаток сил, собрав в единый мускул, прощальный клич любимым протрубя, с отвеса над расщелиной узкой, туда, на камни скинул он себя. Показывая мне рога морали, охотник старый говорил печально: и кто, сынок, поймет этих зверей? Трофей богат, охота несчастлива. С тех пор подальше я убрал ружье. Все вижу, как он раненый с обрыва летит в ущелье. Горе он мое! Старик мрачнеет, мысли его глухи. Ну и бросился он вниз. А почему? Быть может, не хотел, чтобы моралуки увидели, как смерть пришла к нему? Или чтобы кровью красоту поляны не пачкать, пусть останется светла? Или чтоб на подруг удар жакана охотничья рука не навела? Или чтоб детеныш лопоухий, судьбы отца не зная, пасся тут? А может быть, подруги моралухи и самого его живого ждут. Экономизм Тюрентелем Михаил Еремеевич Кельчаков. Хайбренера хоптанчалар. Хайтыртың уйен чоқ тілпістің. Хынғандақысты сөйлеп алыр, сөстір тапыл бен еліп чезім. Олар енже таймас ақыстыр. Чоқтан арғада азаныстық. Иптік зірайын ардат жатқан ағырға кеуі керек чоқтыр. Той палғастық, кірлік оймақтыр, арғы сұғыларға кірлет жеткен. Ол оймақ, соңнық, тастық жолар, чорықшылаты сүрніктірген. Басқада неме теңнестірер, чоғым сақысқа чіргербенже. Саңайда мені сақчық тізінер, чоғбал бірде жүрем жатпенже.
Менің сағызымда түрен тілім, талайзар ақын чап-чарықсың. Синаны хажында чақсы біл, салғағын тыңнып, халбин қол. Ханжы бар айма қағыстыр, бос тілінді пырай адалчы алыр. Ченинже бар, аңнар хустар, эйдөк бұрай, солылат чалар. Эже сүдін сорбан балалар, өкес, паспар, күріс болбас. Бос тілін білбен, улустар, чон кейбірін, чирде білбес. Қырықшы азымны алтибазып, бос тіліме хомзынмадым. Бос тіліме көп таянып, басқа тілеріні мен таныстым. Кізідің болар аңнар хустарда, үнер алызып, танысшалар. Аннаңар, қасқа жанғада, бос тіліні чир уятпаңар. Әке қолақтыңнаны, сарысы қолақтың артық болар. Әке тіліні білгені, чүртас білерге ой болар.